Pensaba yo que al día siguiente voy a empezar el trabajo porque Europa es muy fácil. Voy a empezar a comprar dinero, una semana después voy a mandar dinero a mi madre, todo esto. Y el traductor nos dice, ya estáis en España, ya estáis en Europa, habéis cumplido vuestro sueño, pero la parte más dura ahora es la calle. La primera noche, sobre las 8 de la tarde, 7 de la tarde, es cuando empecé a darme cuenta de que, joder, es que la situación no ha cambiado aún. Parece que estoy aún en Marruecos. La calle es lo mismo, la calle sí que limpia, pero llevo todo el día sin hablar con nadie. Cualquier persona que iba con un traje, con unas botas, me escondía porque tenía miedo, porque sabían que yo no tengo documentación.